Ini kalau buka pagi atau gimana? Pagi jam 8-an. Pagi jam 8. Ya. Tutup? Tutup kalau habis aja. Tutup. Kadang kan jam 6 juga udah tutup.